Ibá Ar Vision News. Aijja 17 tarík Epril 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar Ruáingga musólman ókkolor decóittar hók wapes fafán 1982-or niyomoré ar matta taakid goríbolla Bormar hókumotoré precar diya foribóu buli Bangladecór foreign minister Tipu Muniye OIC-r emarjensi mitingor mazé hoiyé. Ar Ruáingga ókkoloré Bangali hoódde yían Bangladecótti zaiyéne Bormát táikki hoódde yían tarik mozin sailé yían gair kanuni buliyó hoiyé. Ar aiyédde sensas listor mazé Ruáingga hoódde ibá decóitta óine noó yíanor uore hálot bicí hóraf ói faré buli hodúne icára gorí diyé yíanot Bangladecór foreign minister Tipu Munime OIC-r mitingor mazé hoiyé. Bangladecór mazé aái táikke dé Ruáingga forbáci ókkoloreyó honó nuksan sára Bormár mazé wapes barái dibálla Bangladecór osol moksód buliyó hoiyé. Bangladecót asé dé forbáciin nizor morzí loi nize Bormár mazé zai faribálla Bormár decóitta óine noó yían taakid gorí ham cúru gorí dil, lekin 2012 Junor mazé Arkanor mazé fozzatonor zoriya ham ín tíya giyói. Ar Bormár mazé Ruáingga edde Mok koum dunúwa gór duar sára óiye dé íinoré modot dibálla OIC-r modot lagedde yían ar OIC ye modot di zaibou dé yían buzáiyene hoó foribóu buliyó Tipu Muniye OIC-re hedayot diyé. Ar bar decór zimmadar ókkolottíyo Mok edde Ruáingga ókkolor mazé matbul solafira, acá zaba ófan, gom mahól ekkán toiyar gorí don saá buliyó Bangladecór foreign ministare hoiyé. OIC-r torfóttiyó Ruáingga musolman edde Bormár musolman ókkolor uore bol dahá dé íinoré tíya gorái felaibálla intizam gorí faribóu dé yíano dahá foribóu buli hoiyé. Ar Bangladecór foreign minister Tipu Muniye Bormár musolman ókkolor fúañti sáat asé buli hoiyé. Akéri foijjonto mamela yíanoré fáisala nogorí átbukot notáibou buliyó hoi giyé. Indonesia Mok distriktoré doriyar hañsar mazé báca zal bogera diyeré luwai táikke dé 16 zon Ruáingga forbáci ókkoloré Indonesiar fulice dóri bon gorí raikké. Ínte ezzon Khalid Hussein, 27 bosóijja, íte hoódde ítara Bormátti neeli Australiat zadde, Malaysia edde Indonesiar ikkátti. Ere luwai táikke dé ínte dórat foijjé dé. Ítara Bormátti neeli dá aiccé dé Bormár mazé siyasi fozzator zoriya bicí jan ókkol giyói, íinoreyó bicí dhorar, étolla siyasi sáhara loibálla Australia zar buli hoiyé. Ítarattí Indonesiar tiañ 3 miliyon rupi dóre loiyé buli hoiyé. Bormár mazé ya soledde niyom mozin zetará decóitta bonibár asé, ítararé zoldi decóitta banai féli baade borabor hók di zaibálla Japanot foóñiccé dé National League for Democracy sodor Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Tokyo mazé Eprilor 15 tarikot Bormár manúic ókkol loi dola óiye dé Aung San Suu Kyi ye yían hoiyé dé. Ar Bormár niyom zibá decóittar asé, íba baár decór niyom loiyó borabor asé né nái taakid gorá foribóu buliyó hoiyé. Ar Bormár decóitta niyom íba insáf mozin borabor óne noó yíano saá foribóu. Baár decór thokkár niyom mozin mile né nomile yíano sai, zodi bodola foille bodola foribóu buliyó hoiyé. Arekkán decóittar bútore forók gorédde yíano asé, hodún kanun asé dé, niyom asé dé, decóittar bútore borabor asé né nái, náki háni ór, náki nuksan ór, náki faida ór, íino saá foribóu, zendilla fare endilla bodolaiyó foribóu buli hoiyé. Aung San Suu Kyi ye ze niyomor hotá hoór, íba 1982-or niyomor hotá hoódde, ze niyomoré immigreconor ministar U Khin ye bodolibár nái buliyó hoiyé. Decóittar hókoré maárum goijjé dé 1982-or niyom ibáre bodolibálla UN-or hás nomainda Mistar Quintana ye hoóilde ottót parliamentor membar ókkole, siyasi lidar ókkole kanun ibá baár decóitta ókkol sur gorí góli raidé yíanoré tíya goráibálla modot de buli hoi ítara juab diyé. Briticor Foreign Minister William Hague loi Bormar President ofisor ministar U Aung Min tará Bormar cántir babote Eprilor 16 tarikot Londonor mazé mocuwara goijjé buli Briticor Foreign Minister ofisottí hóbor nelai diyé. Ei mocuwarar boirók íbar mazé Briticor Foreign Ministere Bormar mazé kanun bodolodde yíanot ministar U Aung Min ye ze entezamún goijjé ínor babote taarif zahér goijjé. Ar Arakanot asé dé Rohingya koum íbaré furafuri decóitta mani loibálla bicí zoruri buli ei mocuwarar mazé William Hague hoiyé. E bosór Bormar Fanikala 3 dinor kúcir mazé maramari garir eksidentor zoriya hom az hom 26 zon mori giyói, 185 zon zohóm óiye buli fulicor hóborottí hoiyé. Ere bicí icca eksiden buliyó hoiyé. Iín óilde Arbicinor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.